Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer eng Übung déi heescht Op Aarbechtssich. Fëllt wann ech glift alles aus. An dat ass eng Übung aus dem Zousatzmaterial Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Jo. Dann hutt der hei d'Fro, hei musst der eng Zuel antippen an hei hutt der d'Äntwert. Éischt Fro, Sidd Dir éiergäizeg? Jo, ech soen ëmmer d'Wourecht. Jo, ech schaffe gär a gutt mat anere Leit zesummen. Jo, ech fille mech net wuel bei Leit, déi ech net gutt kennen. Jo, op mech kann een zielen. Jo, ech wëll ëmmer alles wëssen. Jo, ech ginn och a schwieregen oder stressege Situatioune gutt eens. Jo, ech ka mech gutt op nei Situatiounen astellen. Jo, ech kommen ni ze spéit. Jo, ech schwätze gär mat anere Leit. Jo, ech wëll déi Ziler, déi ech mer gesat hunn, och erreechen. Ech mengen, dat passt. Jo, ech bleiwen ëmmer roueg. Jo, ech weess, datt ech verschidde Saache gutt kann an ech hu vill Vertrauen a mech selwer. Voilà, also fir mech ass Sidd Dir éiergäizeg? Jo, ech wëll déi Ziler, déi ech mer gesat hunn, och erreechen. Kënnt dat och scho mol direkt kontrolléieren, ob dat richteg ass, da verstitt Der de Prinzip. Abracadabra, voilà, dat ass richteg. Déi aner, déi musse mer elo nach all ausfëllen. Sidd Dir pünktlech? Dat ass hei. Jo, ech kommen ni ze spéit. Dat wier dann den 2, kucken ech. Jo, richteg. Sidd Dir kontaktfreedeg? Ja, ja, ech schwätze gär mat anere Leit, dat ass dann den 3. Richteg. Ähm, Nummer 4. Sidd Dir teamfäeg? Jo, ech schaffe gär a gutt mat anere Leit zesummen. 4. Nummer 5. Sidd Dir gedëlleg? Jo, ech bleiwen ëmmer roueg. An dat 5, jo. Nummer 6. Sidd Dir belaaschtbar? Jo, ech ginn och a schwieregen oder stressege Situatioune gutt eens. Kéint klappen, ech kucke mol. Jo. Nummer 7, Sidd Dir upassungsfäeg? Hey, dat passt och. Jo, ech ka mech gutt op nei Situatiounen astellen. Sou, kucke mer. Och richteg. An dann. Sidd Dir éierlech? Den 8. Dat ass hei. Jo, ech soen ëmmer d'Wouerecht. Jo, ech soen ëmmer d'Wouerecht. Richteg. Sidd Dir virwëtzeg? Dat ass hei. Jo, ech wëll ëmmer alles wëssen. Nummer 10, Sidd Dir zouverlässeg? Jo, op mech kann een zielen. 10. Richteg. Nummer 11, Sidd Dir selbstbewosst? Jo, ech weess, datt ech verschidde Saache gutt kann an ech hu vill Vertrauen a mech selwer. Richteg. Maja, da si mer elo beim leschten. Sidd Dir schei? Dat ass dann hei. Jo, ech fille mech net wuel bei Leit, déi ech net gutt kennen. An da verbessere mer dat enke alles zesummen. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Fantastesch! Alles richteg! Voilà! Ech hunn och de Link op deen do Exercice hei ënnhinner gesat. Quell, Schwätzt Dir Lëtzebuergesch B1, Léisungen, Säite 7. A wa mer eis dat ukucken, Kommst direkt ukucken, voilà, hei ass den PDF, Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Léisunge, Kapitel 4, an dat ass Säite 7. Voilà, esou gesäit ähm, den Exercice aus op Pabeier an ech hunn elo probéiert den äh, ze informatiséieren. Bon, mir hunn d'Joer 2022. Et bleift ze hoffen, datt dat vläicht an Zukunft ëmmer méi geschitt. Dat wier äh, wënschenswäert, well jo awer dat ass äh, méi praktesch fir den Enseignant an och fir den Apprenant. Mee d'Exercicer sinn trotzdem gutt op Pabeier, gell? Mee vläicht awer och mol eng Kéier drun denken, se ze informatiséieren. Voilà, an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!